Aka kuma kona syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a meyũmbany'e ũndũ vatonyeka kũkita ivĩla syĩ kĩvathũkany'o mwakanĩ wa 2027 nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmoosa myanya mbingĩ ya ũtongoi na kũtongoesya ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Anastasia Mwendo, mũteti ungu wa kyama kya UDA, ũla akathĩa ũtongoi wa aka. Ĩngĩ nĩwaendeea kũkũlya atongoi ala asakũe maendee na kũtw'ĩka aka isionĩ sya ndũanĩ. Dan. Anastasia Mwendo ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩwaelesya kana ve na vata wa aka kũendeea na kwĩyũmbany'a kũkitĩa ivĩla mwakanĩ wa 2027, nĩ kenda kĩthĩkana nĩkwethĩwa na atongoi aingĩ ma aka vaa nthĩ ya Kenya. Nĩkũlya mũno amwaitũ, a Gen Zs ala mavw'aa takwa, yani ala aka meana takwa, mena age yakwa ya 33 years, tumaalũke vaa nza twĩtye ivĩla ii. Nũndũ twaema kwĩtya, tũkainĩaa vaa nza tũyasya, "Ĩ, tũikwĩkwa ũũ, tũikwĩkwa ũũ," naku we mwene ndũneeyumya ũketya kĩvĩla kĩĩ nĩ kana naku wĩthe vaaya mbungenĩ ũkosea andũ syĩndũ. Ũkeyumya ũkosa kĩvĩla ta kya woman rep. Tũikakĩe ivĩla ino nũndũ syĩthaa na andũ masakũawa, na kũndũ kũngĩ nĩtũkwona andũ aingĩ maisakũa aka. Kwoou twĩyumĩlye nũndũ no nĩw'ĩte kyu kya kana ithyĩ aka nĩtũkĩaa kwĩtya ivĩla ino, tũikĩa kũumangwa, tũikĩa kwĩkwata. Vala vomũ nĩvo nzĩa. Kwoou mbaitũ nĩmũthuthya amwaitũ, youths ala mevo, twĩyumyei twose ivĩla ino nĩ kana tũtongoesye andũ maitũ. O ĩvindanĩ yĩu nĩwaendeea na kwĩkaĩla atongoi ala asakũe, evo ngavana, ndongoi ya aka, ũndũ ũmwe na ala angĩ masakũĩtwe menanĩ kĩvathũkany'o, maendee na kũkĩlya aka kwa kũmatw'ĩka ikundinĩ syoo sya ndũanĩ na kũmanenga syĩndũ ila itonya kũmaka kĩ-ũkwati nĩ kenda myakanĩ yũkĩte meĩtha matonya kwĩyũngamĩa. Kĩla kĩngĩ ngũtonya ũkũlya nĩ serikali itũ nene, nĩ kana pia tũthee kũũya nthĩ mashinani tũtetheesye amwaitũ maitũ na aka ala me vau, nũndũ wamina ũtetheesya mũndũ mũka, watetheesya family ngima. Kwoou syĩndũ ila twonetha twĩ nasyo katika serikali kuu, na ĩndĩ pia atongoi ala twĩ namo pia maitwĩtĩsya syĩndũ ila siũkonia aka maitũ ala me Ũkambanĩ. Any other leader ũkwona e kĩndũ wakwata vaaya kĩtonya ũtethya mũndũ mũka na iete katika mashinani nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Kwoou nĩtwaĩlĩte kũ embrace syĩndũ sya mũthemba ũsu. No nĩkũlye county government maendee na kũete programs sya mũthemba ũsu, nũndũ twamina kũ empower mũndũ mũka, empower family nima. Na mũndũ mũka ũsu wĩthĩa nĩwa set up another business kumya katika mbesa ila ũtonya aseũvya na kĩndũ kĩla watũmĩie wamũete katika nzĩa ya kũmũempower. Nũndũ andũ maikasye, tũika expect syĩndũ nene. Kĩla kĩnini twanengwa, twĩkwatye kyo na tũi make sure nĩtwa multiply kĩla twĩ nakyo. Nũndũ nĩtwĩsĩ mũno mũno nĩtũvũaa kĩla kĩndũ kĩ kĩseo, kyaĩlĩte kĩ kĩthũku nũndũ wenda kwony'a leader ũya ndaneka kĩndũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kauntinĩ ya Masakũ.